Kunada ati adal ket isu ti kinabaknang asaan na pulos a maagaw iti siya sinuman. Ni Nana Leticia Estevillo iti pinili Ilocos Norte, kalpasan ang napagbasa na dagiti anak na ket dito nga isu na meten iti nagbasa ket nagraduar babayen ti ALS wenno Alternative Learning System. Kunati anak na ani Mr. Religion Estevillo ang may sa amang isursuro iti may sa metlaing nga pagadalan iti ili ti pinili ket inpadas nang in-enroll ti inana iti ALS iti pinili National High School. Dinamag ko kanya no anak nagpatinggan lang nga nagbasa. Yung baga nga second year, i-enroll ka mga rod nang wala kanya na. Tapos ko na tila adda ka. Ko na pagpanunutak ko na after mga 3 days siguro, hindi ko ibaga nga i-enroll na karodan. Nagbalin nga emosyonal ni Mr. Relly iti daytoy agundaway kalpasan ang malagip na ti sakripisyo ken kinagagit inana kabayatan nga agbasbasa. Hindi ka man talaga nagragsak tirita. Ngum jak na kapan ngamin graduation ito ay yung recognition agad. Madya mo mabaling nga pumanaw. Aging nga dya ma-ornos to'y eskwela. Yes, sir. Isa na nagtitipong ka man amin, di kalman nga kakabsatan. Because of her nga, nagraduar. Alam mo, kalibit ako. Kaya, sir, gusto nga, di nagdakil tiragat ng agbasa, Joray. 70 plus ng agbabasa pa lang. Pa na pala, kaya mo nga panagkan kung wala kanya na ka. Ay, chay ko na lang, kaya na lang mga padasan ti gradual. Iti pa nakisarsarita tayo kay Nana Leticia ket ditoy nga imbaga na naragsak adon dagiti nagbali na pagayam na ken adon dagiti nasursuro na kabayatan ti panagbasa na. Na-encourage lak ka na gito apok sir. Aggraduar dan, nadda nakaredwar na mestra. Adda jak man naman jay may sa tata. Adda criminology. Dito'y aggraduar tak BS in Management, Accountancy. Hindi may sa Mechanical Engineering. Diyan lang ang muna dito'y inaudi nga po na natin course na. Mainaig iti daytoy adame ti balaka di Nana Leticia kanagiti amin nga agad-adal. Kanagiti padak nga nataenganan nga kaya't napay ti basa. Nang runa na giti 32 years old or encourage sa kida nga no kayat dati agbasa ituloy dalata tungpalan dati arapa abda. Iti pa nagturong tayo iti pinili National High School ket kasarsadita tayo iti mestrana ani Miss Leia Angela Fernandez ket ALS ket programa para kadagiti mga iti agbasa manen ngem natainganen ken out of school youth. Pag ALS po kasi yun yung mga out of school youth po, yung hindi nakapagtapos, yung hindi nakapag senior high school, pwede po silang mag-enroll. Okay, paglalapitan po kami, ako po yung lalapitan or hindi or si school head po, pwede rin po, or si head teacher, pwede rin po magsabi sa kanya. So si Ma'am Leticia po, ilang taon niyo po ginagawa sa class niya? Bale, 1 year and half po. Kasi noong nandito na po ako, sa akin po binigay yung grade 11. And sila po yung unang advisory class ko po na grade 11. Until grade 12 po, advisory class ko po sila. Ti panagadal ket saan laing apara kadagiti ubing no ada iti dedikasyon mo ken pursigido ka nga agadal ket awan iti imposible isu nga kabsat agtuloy ka.